lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà bø̀ngtè rìò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywà rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq Gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati 6 tut 1 ciq kèní 6 ciq, 16 ciq kèní 18 ciq vdòng taq kèní íe. Namaqí shvlá we bv̀nlì èwànøng ke vsvng mv́rdv̀ngø dvgùng lúnlv́m rvt èwànøng we laq mví. Wedø èwànøng mì nø muqlàng taqlvp vl pè namaq nvpè yv́ngø namaq zìbè pà gø mèv́là dánøng. Wervt nø namaqí dvshásà bv̀nlì èwànøng dvgvp vsvngí lashvring rà dø nøt vní nøt cv̀n vsvng rìí júrøt chø̀m rvgaq nvng mvrìng tvrà rvgaq gaq bote møtnò dø nø mèwànøngni. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni wedø wàò rìí nø angmaq zìbè pvtbe lúnv̀m bøà. Iwe nàí dvshásà bv̀nlì èwàò dvgvp nà vbv̀ngpà wùrí èwàò lòng nø nà vgwé wùrí laq mvshaò. Wekvt mvyønpvngø wàò rì svng yv̀ngò pè nvpè angí nà svng zìbè nàwá ngà daqe. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp nøt vní shvlē cv̀nrì dø mèwáshìnøngni. Angmaq nø vsvngí lvyv̀ng rà dø júrøt chø̀m rvgaq nvng tvrà rv̀mdøng rvgaqø rip sórí júrøt mvyǿe. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni wedø warìí nø angmaq zìbè pvtpè lúnv̀m bøà. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp kok vdùng svng ègòngnøng nø bv́ngkà ècøtshìnøng dvngí mvyøn vdùngø vl pè nvpè svng vjú èrøtshìnøng. Wekvt mvyønpvngø vl pè nvpè angí namaq svng zìbè nàwá ngà daqnønge. Namaq v́mpà màv́m nànvtshìnøng dvgvp nøt vní shvlē cv̀n vsvng rì wáshì dø rvyù mv̀rshv̀m mèrínøngni. Angmaq nø màv́m v́m vnvtshì we svng vsvngí lvyv̀ngò dø angmaq mv̀rshv̀m shù rvyù dø wáshìe. Ngàí namaq svng v̄lvt nìni angmaqí nø angmaq zìbè pvtpè lúnv̀m bøà. Namaq mv̀ng nø v́mpà màv́m nànvtshìnøng dvgvp namaq vgō gø shúí nàmvtshìnøng. Namaq v́mpà màv́m nànvtshì lòng nø vsvngí mvyv̀ngò nìgø mvyøn vdùngø vl pè nvpèí yv̀ngòe. Wervt mvyønpvngø yv̀ngò pè nvpè angí namaq svng zìbè nàwá ngà daqnønge. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shvmyøng we taq dèni nø v́mpà nvtshì we rvtø̀ nv́mlat ni íe. V́mpà nvtshì we wa we ang lvjø̀m nø Vkàngpè Yesuò zùnbwé taq shvlá wàcè ba lúnlv́m pvlacè dang dvcøpshì we rvtø̀ íe. Shvngø̀mrérì gǿ vrv̀mí kvmshì bǿshà we sakramenturì svng dvdvm nø vnvtshì taq sórí zùnbwé Paska bwé svng vtōshì lúnlv́m dvpvt íe. Vkàngpè Yesu v́mpà nvtshì nø vjú rvtshì we rvtø̀ í rvt rèkà noqshàì we nøngmaq shvngø̀mré gǿ vrv̀m gø v́mpà vnvtshì nø vjú rvtshì rà we rvtø̀ íe. Ya v́mpà vnvtshì rvtø̀ taq Aleluya wa we kà nvng Aleluya wa we mvkún màmvkúnlv́m vyáshì ràe. Ya v́mpà vnvtshì we rvtø̀ taq svmì shvzø̀ng bwe nvng byo bwérì wá mvdaq we íe. Noqngø̀m rà pvyá cing yv́ng gø nv̀mbv̀n mùn mvdaq we íe. Yarì shvngbe svng Katolik shvngø̀mrérì shvngbeí cà nìnø pvlacè dang dvzaqshàí wvng nø vring mvyǿnge. Gvray mòngkà dvdvm vjv́ng we taq tàshì bǿshà we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Sórí yore. Kàngpè nvng vsvr wawa taq rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Bruno ò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shànshér vsvng tiq gǿ í we Saint Bruno nø AD 1300 nǿng taq Germany móngdàn Cologne myuq taq gv̀l yà ngà Carthusian Order wa we Carthusian doraq jàò mvdò svng poqpv̀ng yà ngà we shànshér vsvng tiq gǿ gø íe. Àng nø shvrúngshú jàò vyā kv́mshì bǿì mèpvng Rome wamà taq vl we svra dozùng taq 18 nǿng døp shvngøtshú svra bv̀nlì rí yà ngà. Àngí shvngøt dvtúò we sùngmàrì taqkèní paqzí vdèrì gø gvzà vráì. Àngó paqzírì taq mvnúr nø gvzv̀m werì svng jól lúnlv́m dvpvt Search 14 wa tǿò we tìbor tiqlòng taq dvrá shvdøkshì nø vl yà ngì. Weshvrà taq àngó lvpat taq wá vlé yà ngà we mvràrì dvpvt nøttǿnshì weí mvrà dan svng kv́mshì we ku vl yà ngì we gø íe. Àng nø wervgaq taqkèní vcélshì nø gvzà dìlv́m tuqlv́m yvk we Kadreus zø̀mwàng taq vrá vl yà ngì. We zø̀mwàng vdòng taqni Saint Bruno taqkèní Carthusian doraq mvdò svng poqpv̀ng yà ngà we íe. Weshvrà taq nø svmarérì bvttut dí mvlúnshì we shvrà tiqlòng gø íe wae. Saint Bruno nø kàdvgvp ínìgø Heliot mv̀rshø̀m vl pè gø íe. AD 1101 nǿng October 6 ni taq Italy móngdàn Calabria wamà taq àng lvpat bé yà ngì. Àngí poqpv̀ng yà ngà we Carthusian doraq mvdò nø mòngzv̀l dø dvrá shvdøkshì lún we shvràrì taq wà yà ngà we í nø vsvng shvngbeò vpǿ shvring we vhø̄m yà ngà. Saint Bruno svng AD 1514 nǿng shvbín koqkv́m pè Leo 10 pè bv̀n taq shànshér we vsvng dvng yà ngà we íe. AD 1623 nǿng February 17 ni taq nø shvbín koqkv́m pè Gregory 15 pè taqkèní Saint Bruno ò bóy angni svng October 6 ni taq wàlv́m mvcvt yà ngà. Wedø í nø shvngø̀mrérì taqkèní nǿng vrv̀m wáshì we angni taq nøngmaq gǿ vrv̀m rìò vléshàì we mvràrì svng ang bø̀ng taqkèní gvray kaq dvtit tvlē vjú røtshì shvla we svng gø shvngøt dvtú we íe. Mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m kaq svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywà tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòngnøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. Pvlacè í mvrøt nò we, nàí vl we shvrá yv̀ng. Rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòngnøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. Pvlacè í mvrøt nò we, nàí vl we